Carys Morgans dwi a dwi'n dod o Gaerfyrddin. Nes i cael penne tost go difrifol. Ac i gychwyn, o'n i'n meddwl mai mater o bywyd yn brysur, dechrau ystyried mynd nôl i'r gwaith a sut roeddwn i'n mynd i ymdopi gyda hynny ar ben cael 3 o blant. Ac felly nes i ddim meddwl rhyw lawer, ond wrth i amser i fynd yn ei flaen, o'n i'n ystyried falle oedd angen mynd i'r meddyg ac felly mi wnes i, ac ar ôl cyfres o ymweliadau fe ges i MRI scan ac nathon nhw darganfod bod na rhywbeth yna oedd angen i dod bant. Pwrpas eich gofal canser yng Nghymru yw i roi adnodd i unigolion fydde'n gallu fod yn ddefnyddiol iddyn nhw yn ystod eu siwrne. Felly ges i'n wahodd i fod yn rhan o griw oedd yn datblygu eich gofal canser yng Nghymru. Ac i gychwyn oedd e mater o sgwrsio, rhannu profiadau a rhannu sut oedden ni'n teimlo bydde y ddogfen yma'n gallu fod yn ddefnyddiol i eraill. Ar un o'r prif bethau nathon ni gytuno arno oedd yr angen am cwestiynau yn rhan o'r daflen, bod na cyfres o gwestiynau sydd yn dod i feddwl pob un ohono ni. A fydde'n ddefnyddiol i unigolion i gael wrth law pan maen nhw yn mynd i weld meddygon neu bobl proffesiynol. Mae'n rhoi gwybodaeth, mae'n rhoi cyfres o gwestiynau. Fi'n siŵr fydde'n dod i meddyliau nifer o bobl. Rhoi rhyw fath o signpost i bobl o le allan nhw gael fwy o gymorth. Mi fydden ni'n annog unrhyw un i bigo eich gofal canser yng Nghymru lan i edrych arno fe. Mae'n adnodd da sydd yn cynnig cefnogaeth i chi. Mae wedi cael ei hyrwyddo gan bobl proffesiynol. Maen nhw'n gweld e fel adnodd defnyddiol hefyd. Felly ewch amdani.